Malɛ ka mar ti kɔ kɛ nyɛ mar. Ci lɔcdä tɛth kɔ cɛ Kuoth cɛ kɔn tuɔk cäŋ. Liɛm yɛ kua ruac mi share, ram kɛn jɛ jɛ kuecä. Kiɛ bɛ jɛ wä liŋ. Bɛ tekɛ mi bi guak kɛ jɛ. Liɛm yɛ share jɛ, bi ram rɔ diɛn a thin bɛ wä jɛ. Mɛ di lar mi tɔt ci mi dit. Ruac kɛ kui̱ cok ma kä kɔn ni tin jɔc kɔ la ŋuɛni, nyɛr kɛ ni wuni. Ruac mi wee kä kɔn. Laŋ jɛ ku ti kɛ cieŋ ti ŋuan ti cɛ nɛn kä kɔn. Ti lɛt kɔn kɛ tɛ kɛ jɛn thɛ mɛnɛ mɛnɛ. Kɔn kɛ kɔn ni ti go̱r bi kɔn community Nuɛri bi kɔn a jakä gua. Liɛm yɛ cieŋ ti ya kɛn cieŋ rɔ ni canɛ kɛ pɛl, canɛ cieŋ kɛ ciaŋ mi gua. Mi bi kɔn naŋ nhiam kiɛ mi banɛ doran banɛ.